ba ita sira katak daudaun ne'e ha'u iha hela edifísiu Komisaun Nasionál de Eleisaun, CNE, Caicoli, Dili. Haree-na'in Televizaun Timor Post atu informa de'it ba ita hotu katak ohin loron 25 fulan Maiu, tinan 2023. Telespetadores Televizaun Timor Post, ohin loron Komisaun Nasionál de Eleisaun sei halo komunikadu imprensa ba iha balansu apuramentu nasionál ninian. Tanba ne'e, haree-na'in Televizaun Timor Post, atu hatene informasaun kle'an liután, tuirmai ha'u lori ita ba akompaña reportajen kompletu. Ita bele hahú. Di'ak, dadeer ida-ne'e, Komisaun Nasionál das Eleisoins fó nia balansu kona-ba apuramentu nasionál ne'ebé ita hatene katak oras ne'e la'o daudaun. Komisaun Nasionál das Eleisoins hala'o nia funsaun, papél no kompeténsia haktuir atribuisaun iha artigu 65, alínea H, ita-nia Konstituisaun da Repúblika. No artigu 8, Lei número 5/2016, 28 de dezembro ninian, ho redasaun, alterasaun datoluk iha Lei número 16/2021, 28 de julho, Lei número 6/2006, 28 de dezembro, ho alterasaun ba dala haat nian, Lei número 9/2017, 5 de maio, ho konjugasaun iha Dekretu Governu número 21/2017, 10 de fevereiru nian, kona-ba prosedimentu votasaun, kontajen no apuramentu rezultadu eleisaun parlamentár. CNE, ita hotu hatene, hahú halo apuramentu nasionál iha dia 24 de maio, fulan ida-ne'e, hodi prosede akta apuramentu munisipál 13 no rai-rua. Akta sentru votasaun hamutuk 1472, ne'ebé konklui iha sentru votasaun 12 no mós iha diáspora. Falta akta husi rai-liur nian, husi Reinu Unidu, Irlanda do Norte no Portugal. Husi Aileu hamutuk votu reklamasaun ualu, ne'ebé iha fatin haat sai nulu no haat sai válidu, ne'e atribui ba partidu CNRT. Iha Aileu mosu mós diskrepánsia numérika, maibé konsege deteta tanba eleitór ne'ebé vota tau fali urna laran, urna laran. Ezemplu nian mak konsidera nu'udar votu rejeitadu. Husi Ainaro nian votu reklamadu lima sai válidu no atribui ba partidu CNRT. Husi Ataúro votu reklamadu ida no sai balu atribui ba CNRT. Husi Bobonaro votu reklamadu hamutuk 41, 43, sai nulu neen, sai branku tolu, no válidu 34. Atribui ba partidu PD 3.2, Fretilin 5, CNRT 24. Husi Covalima, votu reklamadu sia, sai nulu rua, válidu hitu. Atribui ba PD ida, Fretilin rua, CNRT haat. Husi Baucau nian iha mós diskrepánsia. Iha boletin votu tolu mak sai nu'udar votu abandonadu. Tanba eleitór ne'ebé vota la tau boletin iha urna laran. Durante loron dahuluk realiza apuramentu iha Comissão Nacional das Eleições, simu mós keixa no reklamasoens hamutuk rua ne'ebé iha indísius ba iha ilísitu eleitorál nian tuir keixa ne'ebé mak CNE simu. Ida, Señora Elia da Costa Babu, hamutuk ho reprezentante partidu CNRT ho partidu Os Verdes, halo partisipasaun kona-ba minoridade ne'ebé iha votasaun, konfirma katak mosu prátika ne'ebé iha kategoria krime eleitorál. Minoridade ne'ebé refere ladauk atinje idade 17 anos para atu vota. Nia moris iha fulan Agostu 2006, i oras ne'e daudaun prosesu ne'e ba ida-ne'e enkamiña ona ba iha Ministériu Públiku. CNE mós simu reklamasaun husi sidadaun ho naran Duarte Maia, hamutuk ho reprezentante husi partidus polítikus CNRT no partidu Os Verdes nian, iha sentru votasaun EP Mazok, suku Aiasa, Bobonaro. Kona-ba fiskais na'in-rua ne'ebé uza kartaun kredensiál ida, mas iha kartaun ida-ne'e, ema na'in-rua uza kartaun ne'e hodi bá vota. I ida-ne'e mós keixa aprezenta ona i oras ne'e daudaun iha ninia prosesu. Iha mós kazu ida ne'ebé mak ita hotu akompaña, katak iha eleitór ida ne'ebé vota dala rua. Nia hanesan fiskais husi partidu KHUNTO nian, nia bá vota tiha iha sentru ida, depois nia sai fali husi sentru ne'e, nia bá vota fali iha sentru seluk. Ba kazu ida-ne'e, ho ninia prosedimentu, polísia halo nia investigasaun, i oras ne'e daudaun remete ona ba iha Ministériu Públiku. Apuramentu ne'e sei hala'o durante oras 72 nia laran, i oras ne'e CNE halo ona apuramentu tama ba iha loron ba dala rua. I sei termina iha aban. I orsida mós, orsida lokraik, ita mós sei simu urna husi Reinu Unidu, Irlanda do Norte no Portugal. Obrigadu. Ida-ne'e mak informasaun. Aleinde tolu ne'e, ita haree sei tanba apuramentu sei la'o hela. Sei iha tan sentru votasaun sira seluk ne'ebé mai, husi munisípiu seluk, ida-ne'e ami sei haree i kontinua fó ninia prosedimentu. Agora, tolu ne'ebé mak ohin ha'u fó sai, ida-ne'e enkamiña ona ba iha Ministériu Públiku para atu fó ninia seguimentu iha ne'ebá, hodi kontinua investiga, hodi nune'e para atu bele hatene loos. Iha ne'e, ha'u mós hakarak fó sai kona-ba informasaun sira ne'ebé mak ita simu katak iha ema sidadaun Indonézia ne'ebé mak hakat husi sorin mai vota. Ida-ne'e akontese iha Maliana. Depois de ha'u halo averiguasaun, hamutuk ho polísia, nota katak ema ne'e ema sidadaun Timor, hela iha Memu, nia hola-feto maka ema Indonézia, ema Bulaku. Ne'ebé nia la'ós foin primeira vez mai tuir, mas durante ne'e nia mai tuir eleisaun. I nia seidauk sai sidadaun Indonézia, nia sei kontinua sai sidadaun Timor, embora nia ferik-oan mai, nia hola-feto ema Indonézia, i nia bá, nia bá, i bá mai. Mas nia iha dokumentu kompletu, iha pasaporte, iha mós kartaun eleitorál. Ida-ne'e maka sansaun kriminál mós sei aplika ba nia, tanba ne'e tenke ser lori prosesu investigasaun. Iha lei, artigu 237 Kódigu Kódigu Penál ita-nian ne'ebé vigora katak sé maka ba vota dala rua, no sé mak fasilita. Jadi, iha ne'e prosesu ida sei iha investigasaun, depois Ministériu Públiku mak sei determina atu sansaun saida de'it maka atu fó ba, tuir previstu iha artigu 237 ita-nia Kódigu Penál. Ba menór idade ne'ebé mak vota, quer dizer, sira iha 16 anos, sira iha kartaun eleitorál. Ita-nia lei ne'e hatete katak, ema ne'ebé mak iha 16 anos, nia bele iha kartaun eleitorál, maibé nia la iha direitu atu ba vota. Agora, ida-ne'e mós sei iha prosesu investigasaun ida, i ida-ne'e ha'u atu hatete katak iha indikasoens loloos iha meza, maka depois de verifika, haree katak nia kartaun eleitorál ne'e, nia moris iha 2016, loloos la autoriza atu nia ba vota. Mas ida-ne'e depois sei iha prosesu investigasaun ne'e laran, depois de investigasaun ne'e, sei bele konklui sé maka sala. Labarik ne'e maka sala ka, ou sira be iha meza ne'e maka, ne'e, depois rezultadu investigasaun maka sei. Atu hatete de'it katak responsabilidade kriminál ne'e pesoál. La ba partidu. Maibé, ba partidu ami fó hanoin karta dirije ba para atu fó hanoin ba partidu katak labele akontese tan ida. Ba futuru, hanoin edukasaun sívika mak ne'e mak tenke ser eleva. Eleva, liuliu iha parte STAE nian. Tanba irregularidade barak mak akontese iha sentru votasaun, iha sira-nia atendimentu. Tanba sira mak la ho kuidadu, la verifika didi'ak, la haree didi'ak ema nia kartaun, ema hatudu de'it kartaun, depois sira atende ona i fó ba. I loloos tenke ser haree uluk, nia idade tinan hira, moris ne'ebé, nia hela iha ne'ebé. Por ezemplu, ema husi Maliana ba vota fali iha, ba sai fiskais fali iha suku ida iha Bobonaro ne'ebá. I ne'ebé nia sai fiskais iha suku ne'ebé mak nia hela ne'e. Ida-ne'e falta de edukasaun sívika. Apuramentu finál sei aban. Aban, depois aban maka saida maka ita kontinua de'it sei deskobre, iha aban ami sei mai halo fali konferénsia, depois sai fila fali. Ya, além de Bom, iha akontesimentu barak, mas agora sei hela apuramentu, né? Sei hela apuramentu, apuramentu sei kontinua. No entantu, tolu, kazu tolu ne'ebé mak ohin fó sai, ida-ne'e mak ami, depois apuramentu to'o iha munisípiu Bobonaro, ya, detekta maka ida-ne'e, momentu ida-ne'e, ita sei hela ho ida-ne'e, i orsida aban sei kontinua, i aban, depois de termina, ami sei fó sai fila fali, saida mak hetan iha loron rua ikus ne'e nia laran. Tanba iha preokupasaun barak kona-ba votu sira ne'ebé maka la liu barreira ne'e, atu fahe fali ba partidu sira ne'ebé mak liu barreira ka, halo nu'usá ita esplika ne'e. I ita ko'alia mós kona-ba votus reklamasaun ne'e, depois de plenária deside, sei fó impaktu ka lae ba partidu sira liu barreira. Primeiru, ha'u hatán, ha'u-nia hanoin, votus ne'ebé maka agora daudaun karik, no ne'e la fó ona, la fó impaktu ida signifikativu atu hetan mudansa. Ne'e primeiru. Segundu, kona-ba métodu de la hona. Sira ne'ebé maka la atinje barreira, ne'e, nia votus ne'e, ne'e atu la fó fila fali, iha lei hatete atu la fó fila fali ba partidu seluk. La atribui ba partidu seluk. I votus sira-ne'e ne'e konta i konsidera hanesan votus ne'ebé mak la uza. Branku ho nulu sira-ne'e, ne'e be prosedimentu atu halo desizaun halo nu'usá? Ami iha ninia prosedimentu rasik, iha ne'ebá, depois ami haree ida-ida, depois ami haree tuir termus de lei, depois ami atribui ba partidu ida ne'ebé maka iha direitu ba ida-ne'e. Inklui mós reklamasaun nulu, branku sira-ne'e hotu ka lae? Reklamasaun ami haree daudaun. Verifika daudaun. Nulu sira-ne'e lae, nulu sira lae. Nulu lae. Oke. Tanba uluk iha eleisaun prezidente ninian ne'e dekretu ne'e hatete, mas eleisaun parlamentár ne'e la atribui ba CNE atu halo. Prontu, lei mak hanesan ne'e, la liu barreira, pasiénsia, labele, labele. Tanba ita uza métodu dala ruma. Iha pelumenus iha 26, 27 mil para atinje barreira. Só depois de kuandu la to'o ida-ne'e, entaun ha'u dehan katak la, ita-nia votus ne'e sei la. Ya. Ne'e? Obrigadu. Obrigadu. Di'ak, telespetadores, ema reportajen atuál iha Komisaun Nasionál Eleisaun, CNE, Caicoli, Dili. Husi edifísiu Komisaun Nasionál CNE Caicoli, Dili, ha'u Belo Celeste de Jesus, ho ekipa Laluata, obrigadu wa'in.